G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, yawˇ naꞈ laˇ taˍ ve. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aoˍ tuˬ yawˇ piˇ laˇ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ chi tawˇ tawˇ haꞈ ve, G'uiˬsha ve bon dawˇ nawˇ loˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpaw leh chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ te laˇ taˍ ve, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ leh, loˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ chi tawˇ tawˇ haꞈ ve, G'uiˬsha ve bon dawˇ nawˇ loˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpaw leh chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, dawˇ nyi ve k'o dawˇ haˍ jaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, kawˆ tuˬ ve naˍ beuꞈ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le ngaˬ hui paˇ lo cawˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ gaˬ la k'o, ngaˬ hui hpeuꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. Nawˬ htaꞈ teˇ g'aˇ va leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, beˬ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˇ daꞈ hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ shawˍ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ laˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ hk'aw lo caˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh laˇ sheˍ, nawˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ngaˬ ve a shaꞈ hk'aw. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ htaꞈ gaˬ la maˇ g'a taˍ. Nawˬ htaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, beˬ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˇ daꞈ hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ shawˍ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ laˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ hk'aw lo caˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh laˇ sheˍ, nawˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ngaˬ ve a shaꞈ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ laˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ hk'aw lo caˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh laˇ sheˍ, nawˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ngaˬ ve a shaꞈ hk'aw. Ngaˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te g'a ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hk'e tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Ngaˬ maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ g'a mawˬ g'a ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hk'e tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jaw awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Nawˬ ve k'aw jaw awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hteˇ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jaw awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, g'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve chi shaˍ te shaˍ maˇ la cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ huˉ yeˬ g'a tuˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hu g'a tuˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˍ g'a tuˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve laꞈ sheh kanˉ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, kanˉ maˇ te shu htaꞈ hk'aiˉ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ k'ai gawˬ lehˬ chehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ caˉ lehˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ nehˉ 13 te leh 18 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ la tuˬ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui dawˇ sha la tuˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi cawˇ le. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ cawˇ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ na maˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le naˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a ve yoˬ. Na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh nyi ma luˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Choˬ kaˬ lo ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, suh peuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yoˬ k'o, zuhꞈ muiˉ k'a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, suh ve chi htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e ceh shawˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ muiˉ k'a ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yoˬ law k'o, teˇ nyi k'o yawˇ k'awꞈ tu la tuˬ sheˍ ve tehꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, zuhꞈ muiˉ k'a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ leh awˬ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ zuhꞈ muiˉ k'a awˬ lawn k'o, shawˉ naꞈ k'o yawˇ tu la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ suh ve htaꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e te nyi cawˇ le k'oˆ k'o, zuhꞈ muiˉ k'a leh g'aˇ jehˇ taˍ ve hk'e ceh tehꞈ ngaˬ hui hk'e te nyi cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve ceh maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ chaw teˇ g'aˇ suh ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te nyi ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ehˉ 11 te leh 14 awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ ca nawˍ piˇ tuˬ ngaˬ hui k'ai a shaˍ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve k'o, na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Laˍzaˍruˆ suh peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve htawˇ, Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ suh peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Laˍzaˍruˆ suh peuˬ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ to hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ-aw le. Nawˬ htawˇ kaꞈ nawˬ e nawˬ pa suh ve htaꞈ pa taw leh nyi ma naˬ jaˇ leh awˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve hehˉ. Maˇ heˆ leh, nawˬ ve yaˇ suh laˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ suh laˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi suh ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ nyi ma luˬ jaˇ chehˇ ve laˇ. Nawˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ shawˉ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ, shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve hk'e nyi ma luˬ leh suh lawꞈ lawꞈ chi hk'e taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve teˇ nyi k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo teˇ geh g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e cawˇ cawˇ nyi ma luˬ leh suh lawꞈ lawꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve hk'e, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, suh ve tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a toˇ k'ai ve yoˬ. Peu daꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ a k'aw lawˉ k'ai-a laˇ ve maˇ heˆ k'o kaꞈ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ aˉ sheˍ ve, chi hk'e ceh peu daꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ yawˇ suh aˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, suh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ. Chi hk'e te dawˇ nawˇ leh chi hk'e te g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la g'a ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, kaˇ naˉ ehˉ 16 te leh 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te laˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ moˍ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo co co g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ law. Suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve hk'e ceh hpehꞈ ve law. Suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ jehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve law. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, nawˬ pa nawˬ e suh-oˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ viˉ nawˬ nyi suh laˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ suh laˇ ve maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ haˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ g'aˇ jehˇ taˍ ve hk'e ceh yoˬ. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo co co g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 18 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˇ sha la tuˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ viˉ nawˬ nyi teˇ hpaˍ suh laˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ pa nawˬ e suh laˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ suh leh, nawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ ceˇ. Ngaˬ hui leh awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ sha la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw suh kuiˬ lo k'o, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ mawˬ ve le. Maꞈ tehˬ awˬ te ve, laiˉ ceuˬ te ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ ve chi hk'e te a laˇ-oˬ k'o, dawˇ sha-aw hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, maꞈ tehˬ awˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw suh ve yehˬ awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, dawˇ sha la tuˬ te maˇ g'a. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ sha la gaˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui k'oˆ laˬ taˍ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ ceˇ. Chi hk'e te htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma-e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shiˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, yawˇ hui ve awˬ pa awˬ e suh ve, awˬ viˉ awˬ nyi suh ve, yawˇ hui ve yaˇ suh piˇ ve pa taw, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh laˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi teˇ hkui nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw chi awˬ a hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi k'o k'awꞈ tiꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ geh g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ, oˇ kaˬ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh dawˇ sha la tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma shaˍ hpaˍ laˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ leh a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ po yawˇ jeˇ shaiˍ peuˬ, yawˇ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ, yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ htawˇ, ponˬ k'ai tuˬ te maˇ g'a. Venˇbaˆ ve g'a hpu lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ pa taw, ngaˬ g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ awˬ taˇ nawˬ hkanˍ laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, vaˇ meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiˉ yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, vaˇ meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, vaˇ meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ.